Kelım va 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 zincir marketa işi esnafa zahmet. Va işê me ne yani işê yê me xwe piçkî baş e lê dikana genelde va zincîr marketa zor. Çay bakayım. Baş elhamdülillah. Şükür Kudüs'e vekili. Elhamdülillah. Baş. Baş. Evet inşallah. Baş inşallah. Baş Baş. Merhaba, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Yani yani esas itiraz yapıkın ama yani bir esnaf mesela en azından esnaf hadi küçük bir ev olabilir mesela bir Mal Ahmet Kara Ahmet Selim Kare olamış ne ki ama iyi mi iyi o kadar sanayici razı olma yani. Yani Ceylan Türkiye'de son. O başkan son dönemi zaten Kürt meselesi telif bunda bir keyif başı hasta yani tişki biratin de koy valla ben bir çila Kürtçülük yakın ne bu valla avcıya geçer Türkçülük Kürt yoktur gibi kelimeler bunlar ortada bunun kalkması gerekiyor ve Evacı bir tane zaman gerçekten yani Çava piyasa. Ama çaya meşhur ya vekilim. Çaya Sesat çayı mı sesat atıyor. Çay ocağı ya hatta saat çay yapıyor ya. Restana. Sigara gibi bitiyor.